Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faya hadratul muhtaramin, para hadaib, para alim ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, wabil khusus para panitia yang telah membentuk akan acara Maulid Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan barakah yang banyak di tempat kita. Semoga Allah curahkan rahmat yang berlimpah pada tempat kita ini. Diampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Dan tiada meninggalkan kita akan tempat yang mulia ini, melainkan satu persatu di antara kita sudah mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirnya kita di tempat yang mulia ini disebabkan rasa gembira kita atas kelahiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan rasa gembira kita atas kelahiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan daripada wujud syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bergembiranya kita atas kelahiran Nabi merupakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Kalau kita diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dicurahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita diperintahkan untuk bergembira atas anugerah, atas rahmat yang Allah berikan kepada kita. Dan tidak ada anugerah yang terbesar yang Allah turunkan kepada kita, dan tak ada rahmat yang paling besar yang Allah curahkan kepada kita, melainkan diutusnya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Dan tiada diutus baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita melainkan bermula daripada sejak kelahiran junjungan Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang kafir yang caci baginda Nabi, yang hina baginda Nabi, yang selalu sakiti hati baginda Nabi, yakni tiada jauh daripada nasab dengan baginda Nabi, yang Allah catat di dalam Al-Quran yang berbunyi tabbat yada abi lahab, yakni paman baginda Nabi sendiri. Telah diriwayatkan para ulama,
setiap hari Senin diringankan azabnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kubur. Jika orang kafir yang tak beriman kepada Allah dan Rasulullah, yang sakiti hati Nabi tadi, yang suka ganggu Nabi, yang caci baginda Nabi, diringankan siksanya di dalam kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebab pernah bergembira satu kali atas kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bagaimana dengan kita umatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pada hari ini, yang detik ini, yang hati kita semuanya belum yakin yang gembira dan cinta kepada baginda Nabi, insyaallah selama-lamanya kita tidak akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kubur nanti. Amin. Dan kegembiraan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah merupakan daripada bentuk kecintaan kita kepada baginda Nabi. 1400 tahun yang lalu, bulan Rabiul Awal ini adalah bulan yang tiada ada kemuliaan. Pada zaman jahiliyah tidak begitu dikenal dan bukan termasuk daripada Ashurul Hurum, bulan-bulan yang dimulakan oleh Allah sebagaimana Muharram, sebagaimana daripada bulan Ramadan. Tapi sebab harinya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di bulan Rabiul Awal, maka Allah jadikan di bulan Rabiul Awal menjadi bulan yang mulia. Bahkan para ulama mengatakan dia datang bulan kemuliaan bulan Ramadan, yang mana di dalam bulan Ramadan itu ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Dan pada malam bulan Ramadan ada malam nuzulul Quran. Semuanya itu tiada datang kemuliaan melainkan sebab berulang kelahiran tujuan bagi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan para ulama mengatakan, kenapa baginda Nabi tidak dilahirkan di bulan Ramadan, bulan mulia, tidak dilahirkan di bulan Muharram, yang mana bulan Muharram penuh dengan sejarah para nabi terdahulu. Tidak dilahirkan di bulan Dzulhijjah, bulan hari raya. Tidak dilahirkan di bulan Rajab yang diharamkan untuk berperang. Tapi malah baginda Nabi dilahirkan di bulan Rabiul Awal, sebab kata para ulama, Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin memberikan kemuliaan istighla dan munfaridan. Mutlak kemuliaan itu hanya milik baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau baginda Nabi dihadirkan bulan Ramadan, mungkin nanti ada yang bilang Nabi mulia sebab bulan Ramadan. Kalau baginda Nabi lahir bulan Muharram, mungkin nanti ada yang bilang Nabi mulia karena bulan Muharram. Tapi Allah jadikan bulan Rabiul Awal kelahiran baginda Nabi bukan Rabiul Awal yang mulia, tapi sebab baginda Nabi yang lahir di Rabiul Awal menjadi mulia. Dari ujung dunia ke ujung dunia, bagi umat Islam yang cinta kepada baginda Nabi memuliakan akan bulan Rabiul Awal. Nabi tak dilahirkan hari Jumat, Sayyidul Ayyam. Baginda Nabi tak dilahirkan hari Sabtu, yakni ibadahnya hari ibadahnya kaum Yahudi. Nabi tak dilahirkan hari Minggu, hari ibadahnya kaum Nasrani. Tapi Nabi dilahirkan hari Senin, dan hari Senin menjadi mulia sebab kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang dihubungkan dengan baginda Nabi, yang semata-mata ingin memuliakan baginda Nabi, akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan rawi syair
yang barusan tadi kita lantunkan itu mulia bukan karena lantunannya, bukan karena rawinya, tapi sebab lantunan syair dan rawinya terhubung dengan baginda Nabi, maka semua riwayat yang kita baca itu menjadi mulia karena memuliakan lantunan baginda Nabi Muhammad SAW. Dan hadirnya kita di majelis ini yang mana jasad zahir dan batin kita, kemudian harta-harta kita, kemudian lelah susah payahnya kita, sebab ingin memuliakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakin dan tak ragu hati kita semua yang ada di sini akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dilahirkan 50 hari itu terjadi penyerangan Raja Abraha. Raja Abraha ingin membalas budi Raja Yunani, yang mana Raja Yunani membangun tempat beribadah dan ingin diramaikan seluruh penduduk manusia, penduduk bumi yang beribadah di Yunani. Sehingga Raja Abraha ingin menghancurkan Ka'bah, yang mana pada saat itu Ka'bah ramai yang menjadi tempat ibadah mereka. Ingin balas jasa, Raja Abraha datang ke Baitullah ingin hancurkan ibadah. Ketika Raja Abraha masuk ke kota Mekah, semua penduduk Mekah meninggalkan agama Mekah. Dan ketika itu terlekatnya Abdul Muttalib, kakek baginda Nabi, diambil oleh Raja Abraha. Datang Abdul Muttalib kepada Raja Abraha. Ketika datang kakek baginda Nabi di hadapan Raja Abraha, yang semula Raja Abraha duduk di atas singgasana, datang kakek baginda Nabi langsung turun ke bawah, duduk setara dengan kakek baginda Nabi. Ditanya oleh Raja Abraha, yang mana ketika itu pemuka Arab dipimpin oleh kakek baginda Nabi Abdul Muttalib. Ditanya oleh Raja Abraha, apa yang kau inginkan? Kata kakek baginda Nabi, saya tidak inginkan apa-apa kecuali unta saya yang kamu ambil kembalikan pada saya. Ditanya oleh Raja Abraha, engkau tak mau bela Baitullah? Engkau tak mau bela Ka'bah? Kata kakek baginda Nabi, unta milik saya ambil unta saya. Ka'bah milik Allah, maksudnya kau buat. Heran dia Raja Abraha. Ketika itu maka berlakulah penyerangan Raja Abraha ke Ka'bah. Diriwayatkan para ulama ketika masuk perbatasan daripada kota Mekah dan menghancurkan Ka'bah dengan tentara gajahnya, Allah putus burung ababil bawa di Ka'bah. Satu batu letaknya di panggung, dua batu terletak di kaki, kedua kaki burung tersebut. Setiap satu batu yang dijatuhkan oleh burung ababil itu menembus kepala, masukkan Raja Abraha dari kepala sampai ke bawah, langsung meninggal. Habis semua tentara Abraha kecuali Raja Abraha yang tidak selamat. Tapi Raja Abraha kena radiasi batu tersebut. Hingga kata para ulama dikatakan radiasi batu daripada yang diambil burung ababil dari neraka itu menjadikan kulit Raja Abraha itu mengelupas sampai jantung Raja Abraha yang ingin menghancurkan Ka'bah, yang ingkar dengan syariatnya Rasulullah, yang tak beriman kepada Allah, diperlihatkan jantungnya sebab kulitnya yang mengelupas karena radiasi daripada batu yang didatangkan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ancaman bagi orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala yang ingin menunjukkan rumah Allah. Setelah kejadian tersebut 50
60 hari kemudian lahirlah junjungan Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana kelahiran baginda Nabi kita itu dibantu oleh 4 orang perempuan. Perempuan yang pertama bernama Fatimah. Perempuan yang kedua bernama Ummu Aiman. Perempuan yang ketiga bernama Su'aib. Perempuan yang keempat bernama Safah. Fatimah meriwayatkan ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lahir, kami tidak melihat seorang bayi itu keluar dari rahim, melainkan terpancar cahaya yang terang benderang, sehingga cahaya itu ketika gelap kami saksikan bayi tersebut sudah dalam keadaan matanya bergelap. Mohon maaf kemaluan bagi Nabi lahir kita dan tangan beliau berlipat. Meninggal bukan sembarang bayi. Aku berdoa Allah keistimewaan yang Allah berikan pada diri. Sehingga kata para ulama, 4 perempuan yang membantu atas kelahiran baginda Nabi ini, hidup mereka diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala sebab membantu akan kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatimah punya anak Usama. Usama dilantik oleh baginda Nabi sebagai pemimpin kaum. Ummu Aiman menikah dengan Zaid bin Harithah. Punya anak yang Utsman, menjadi pemimpin perang paling muda, paling perang. Su'aibah yang budaknya Abu Lahab yang memberi kabar tadi kepada Abu Lahab bahwa saudaranya yakni Abdullah yang memiliki istri Aminah telah melahirkan seorang putra dan bergembira atas kelahiran baginda Nabi lalu memerdekakan Su'aibah. Dan yang keempat, Safah adalah ibu daripada sahabat baginda Nabi Abdurrahman bin Auf yang terkenal yang paling kaya dan dijanjikan oleh baginda Nabi masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Orang yang membantu Rasulullah mendapatkan keberkahan dari Allah. Tak hanya sampai di situ cerita baginda Nabi. Ketika baginda Nabi lahir, itu baginda Nabi kelaparan. Maka setelah Bunda Aminah tidak memiliki air susu. Dan budaya orang Arab biasanya kalau punya anak itu disusukan kepada wanita. Hingga ketika itu Bani Sa'ad atau hubungan Bani Sa'ad yang datang ke kota Mekah itu ingin menawarkan menyusukan kepada anak-anak yang ada di kota Mekah. Dan semua daripada Bani Sa'ad, ibu Bani Sa'ad itu tidak ada yang mau menyusukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam karena Nabi kita terlahir dalam keadaan yatim. Kalau yatim itu enggak punya uang, kalau enggak punya uang mereka enggak mau menyusu. Kecuali daripada Halimah Sa'diyah yang mau menyusukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cerita seperti ini itu menimbulkan daripada rasa cinta kita kepada baginda Nabi. Susah payahnya baginda Nabi semenjak kecil tak punya ayah, ketika usia 6 tahun diajak ibu ke Yathrib yakni Madinah berziarah ke makam ayah. Itu usia 6 tahun Sayyidatuna Aminah sakit dalam perjalanan. Itu yang jadi makam ketika ibunda Rasulullah meninggal adalah Ummu Aiman dalam baginda Nabi. Kita bisa bayangkan anak usia 6 tahun bagi makam. Anak usia 6 tahun ikut memakamkan ibunya ke dalam kubur.
pertemuan yang singkat antara Nabi dengan ibu ketika sudah selesai menyusu dengan Hanifah bin Sa'diyyah itu menjadikan kenangan yang tak terlupakan oleh baginda Nabi. Kalau di antara kita ada anak yatim usia 6 tahun, tak mungkin diperlupakan ketika orang tuanya meninggal dunia. Baginda Nabi beli makanan sendiri, masukkan jenazah ibu beliau sendiri, dan itu menjadi kenangan yang tak terlupakan oleh baginda Nabi hingga hari 3 malam baginda Nabi sedih kehilangan itu. Lalu dia makam ayah yang dia pengen ketemu ayah yang dilihat cuma makam, belum sampai Mekah tengah perjalanan dia makam. Sampai Mekah jumpa dengan kakek, kata Abdul Muttalib, mana ibu engkau? Ditanya mana itu beliau, kata Umar Iman, itu baginda Nabi telah meninggal dunia. Ujian yang besar baginda Nabi yang melahirkan rasa sayang cinta kita kepada baginda Nabi. Dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan para ulama paling banyak menerima ujian cobaan hingga akhir hayat beliau. Dan kita sebagai umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni mengenal, mengambil iktibar daripada hari kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang perlu kita ambil daripada cerita baginda Nabi yang singkat, yang tak begitu panjang? Nanti kita ceritakan, mungkin kita tak ulang-ulang, tapi inti daripada apa yang kita ceritakan itu yakni tiada lain dan tidak bukan kita wajib memiliki kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Allah berikan kalau kita cinta kepada baginda Nabi? Apa yang Rasulullah janjikan kalau kita cinta kepada baginda Nabi? Disabdakan oleh baginda Nabi, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang cinta kepadaku, kata baginda Nabi, maka dia akan bersamaku di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Dan kecintaan ini sudah banyak dibuktikan, dikorbankan oleh para sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ingin dengar cerita daripada perang Uhud, itu kata para ulama kalau ceritakan tentang perang Uhud, itu banyak kesedihan-kesedihan yang dihadapi oleh para sahabat melindungi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ketika baginda Nabi terperosok ke dalam satu lubang, dan ketika itu baginda Nabi dipukul dengan pedang hingga topi baju beliau itu melukai akan gelang baginda Nabi, dan wajah beliau itu kena sebelah pedang, dan dikatakan oleh orang kafir, Muhammad telah mati, sehingga terdengar oleh sahabat Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Ketika didengar oleh sahabat Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, itu kata para ulama, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar itu berlari bagaikan serigala yang tidak kenal takut, panah, terbang dan lain sebagainya, sebab ingin kejar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampai di hadapan baginda Nabi, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar melihat salah seorang sahabat yang mana menjadi tameng atas baginda Nabi, belakangnya dipenuhi dengan tombak dan panah, dan hadapannya wajahnya tersenyum dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berkata, ya Rasulullah, lebih baik leherku yang terputus daripada leher engkau ya Rasulullah. Bukti kecintaan para sahabat kepada baginda Nabi. Tidak hanya seorang laki-laki yang rela berkorban kepada baginda Nabi, seorang perempuan yang bernama Ummul Imarah ketika itu juga melindungi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga belakangnya sobek dengan tebasan pedang dan keluar daripada tulang
dan tergeletak dilihat oleh anak Ummu Umarah ingin menyelamatkan ibunya. Kata Ummu Umarah, wahai anakku, jangan kesini engkau, jangan kesini engkau, pergi engkau, lindungi Rasulullah. Sebab tujuan kita di sini bukan engkau lindungi ibumu, tapi lindungi baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana para sahabat, kecintaan sahabat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak hanya seorang perempuan, seorang anak kecil yang dia sahabat yang bernama Talha, ketika datang pada hadapan baginda Nabi, ya Rasulullah, ini ya Rasulullah, saya cinta kepada Anda. Ya Rasulullah, perintahkan engkau kepada saya, apapun yang engkau perintahkan, saya akan jaga. Kata baginda Nabi, betul engkau mau kerjakan apa yang aku perintahkan? Kata si anak kecil tadi, tak akan bilang Rasulullah, kau perintahkan aku, kerjakan. Kata baginda Nabi, kita pukul pergi engkau, bunuh ayah engkau. Seperti ayat Al-Qur'an tadi tak beriman kepada Allah dan Rasul. Ketika anak tadi mendapatkan perintah daripada Rasulullah sehingga membalikkan badan dan begitu gesit ingin membunuh ayahnya yang diperintahkan oleh Rasulullah, kata baginda, balik engkau, balik. Aku diutus oleh Allah untuk memutuskan silaturahmi antara ayah dengan anak, maka aku diutus oleh Allah Taala sebagai rahmat dan alamin. Aku hanya uji rasa cinta engkau ini benar atau tidak kepada baginda. Sahabat laki-laki, sahabat perempuan, anak kecil, ingin diriwayatkan daripada sahabat Talha tadi, ketika sakit dan tinggal di luar kota Madinah, itu baginda Nabi dengan cuaca yang sejuk, dingin, penuh dengan badai, dengar anak kecil tadi sakit, baginda Nabi dulu malam-malam kepada sahabat. Salah satu akhlak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan anak raja, bukan anak pemimpin, bukan anak yang mulia. Ini anak bukan siapa-siapa, sakit sebab cinta kepada baginda Nabi, jumpa baginda Nabi kepada anak tadi, walau dalam jalan tersebut. Yang mulia. Kita sebelah rumah sampai wafat tak pernah jumpa. Saudara kita, keluarga kita, tetangga kita, yang seiman bertakwa, dan masalah paham dikit aja tak mau berusaha, kan akhirnya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika baginda Nabi menjenguk anak yang sakit tadi, kata baginda Nabi bilang sama keluarga Talha, ini anak gak bakal lama hidup, akan meninggal dunia. Kata baginda Nabi, kalau ini anak meninggal dunia, kabari saya akan datang, saya ikut pengen nyolahkan ini anak. Baginda Nabi pulang, gak lama anak kecil Talha tadi sadar dari hidungnya, dari sakitnya. Bilang sama ibu, kata si ibu tadi, bilang sama anak, nah tadi baginda Nabi datang jumpa engkau, tapi engkau gak sadar. Kata si anak, bu, kalau nanti saya meninggal dunia, tolong jangan kabarkan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, segera makamkan saya. Kata si ibu, wahai anakku, bukankah engkau itu begitu cinta kepada Rasulullah? Bukankah satu keagungan bagi engkau kalau engkau nanti meninggal dunia didatangi oleh Rasulullah? Kata si anak, betul wahai ibu, saya cinta kepada Rasulullah. Betul, itu satu keagungan kalau saya dimakamkan oleh Rasulullah. Tapi saya tak mau baginda Nabi malam-malam keluar dari rumah, khawatir dicegat oleh orang Yahudi dan disakiti oleh orang Yahudi. Saya tak mau. Anak kecil cinta luar biasa kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala meningkatkan kecintaan Allah kepada baginda Nabi dengan begitu di baginda Nabi.
In kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kalau kalian cinta kepada baginda Nabi, jika kalian cinta kepadaku, kata Allah, maka ikutilah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tiada siapapun bisa mengikut kepada baginda Nabi perkara yang besar ataupun yang kecil, melainkan di dalam hatinya ada sifat rindu. Rindu yang tak tahu obati, rindu yang senantiasa terus diingat, rindu yang dapat meneteskan air mata. Dan lahirnya rindu seperti ini karena cinta yang luar biasa di dalam hati kita semua. Kalau kita betul-betul cinta kepada baginda Nabi, hingga hati kita rindu kepada baginda Nabi, tiada bangun kita di pagi hari melainkan di dalam hati kita ingin jumpa dengan baginda Nabi. Dan ketika sampai pada malam hari, tiada kita memejamkan mata kita melainkan ingin mimpi dengan baginda Nabi. Siang pengen jumpa, malam pengen mimpi. Besok lagi siang pengen jumpa, malam mimpi. Sampai pada ayat kita dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kerinduan ini juga dibuktikan oleh para sahabat. Yakni Sayyidina Bilal bin Rabah ketika wafatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pamit dengan khalifah. Yakni Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ya khalifah, saya pamit tinggalkan kota Madinah sebab saya tak sanggup lihat kota Madinah, karena kemana mata memandang di kota Madinah, di situ ada bayangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluar daripada Madinah tinggal di Syam. Menikah dengan orang Syam 1 tahun, jelang 1 tahun mimpi dengan baginda Nabi. Kata baginda Nabi, engkau enggak pengen tengok saya yang Bilal, engkau enggak pengen ziarah kepada saya yang Bilal. Sehingga ketika itu jelang 1 tahun Bilal melakukan ziarah ke Madinah, kepada makam baginda Nabi. Sampai di makam baginda Nabi ketemu dengan khalifah Sayyidina Abu Bakar. Ya baginda Nabi, engkau tinggalkan kota Madinah, tak pernah terdengar azan engkau di kota Madinah. Baginda Nabi, tak ada azan engkau pun tak ada. Perkenankah engkau azan hari ini untuk kami? Kata Sayyidina Bilal, ya khalifah, saya tak sanggup lantunkan azan. Sebab kalau saya lantunkan azan, hayya 'alas shalah, baginda Nabi keluar daripada bilik rumah baginda Nabi mengerjakan salat. Dan kalau hari ini saya azan kata hayya 'alas shalah, Nabi tak keluar daripada bilik, kerana tadi saya rindu dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang Sayyidina Umar, ya Bilal, lantunkan azan bagi kami. Kata Bilal, barusan khalifah minta saya ada, saya mohon maaf dan saya tolak permintaan khalifah. Saya tak mau. Gak lama kedua kubu baginda Nabi Sayyidina Hasan dan Husain mendekati kepada Sayyidina Bilal. Ketika dekat dengan Sayyidina Bilal, wahai paman, berkenanlah engkau azan untuk kami. Kata Sayyidina Bilal, dua orang anak dekat kepadaku, tercium aroma harumnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana ketika saya lantunkan kalimat yang hayya 'alas shalah, baginda Nabi pernah keluar dengan dua anak tadi, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Dikata oleh Sayyidina Bilal, wahai anakku, kalau aku tolak atas permintaan kalian, aku khawatir baginda Nabi tidak mau lagi menerima. Hingga Sayyidina Bilal berkata,
Ketika sudah tidak azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibu kota Madinah gempa. Ini ada suara azan, yang mana azan yang telah hilang ketika wafatnya baginda Nabi, terus datang lagi di suara azan. Kemudian kita dengar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Kata orang Madinah, apakah Muhammad hidup kembali? Apakah Rasulullah telah datang kembali? Ayo kita lihat, ayo segera kita ke Masjid Nabawi. Kenapa di suara azan datang lagi? Sampai kalimat asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sehingga tidak bisa meneruskan Nabi, sebab ketika nama kekasihnya disebut Muhammad, beliau menangis hingga tak sadarkan diri. Rindu yang luar biasa kepada baginda Nabi SAW. Kita sehari semalam 10 kali sebut nama baginda Nabi. Meneteskan air mata kita rindu kepada baginda Nabi SAW. Bergetarkah hati kita ketika sebut nama Nabi? Rindukah kita ketika disebut nama Nabi? Gimana cinta kita kepada baginda Nabi? Padahal di dalam Al-Quran kata Allah, jikalau engkau mencintai ayah kalian, mencintai saudara kalian, mencintai harta kalian, mencintai perniagaan kalian sebab takut rugi, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi, dan kecintaan kalian itu melebihi daripada cinta kepada Allah dan Rasul. Yang ini kita lebih cinta kepada keluarga kita, anak istri kita, harta kita, perniagaan kita, tiada mencintai daripada Allah Rasul. Kata Allah, maka Rasul hatta ya'tiyallahu bi amri, maka akan sampai masanya datang daripada ketetapan Allah Subhanahu wa taala, yakni azab Allah atas orang yang tak mencintai baginda Nabi. Dan kita disuruh mencintai baginda Nabi melebihi daripada diri kita, mencintai diri kita. Kalau dah hati kita rindu, maka kita akan mengikuti daripada baginda Nabi. Ittiba. Tanda orang yang rindu itu ittiba. Dan sekecil apapun kita mengikuti baginda Nabi, jangan dianggap itu perkara kecil di hadapan Allah. Sebab Allah mengatakan, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jika betul kita cinta kepada Allah, ikuti baginda Nabi. Perkara kecil ataupun besar daripada sunnah Nabi jangan dianggap kecil, sebab perkara yang kecil itu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Umpama misalkan kita di dalam salat, ketika kita salat, kita takbiratul ihram, kita mengangkat kedua tangan kita, maka sempurnakan kedua tangan kita sebab mengikut baginda Nabi. Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Dimana ikutan kita? Siapa suri tauladan kita? Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Andai diangkat tangan kita betul-betul sebagaimana diajarkan baginda Nabi, niscaya satu angkatan jadi Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Satu angkatan yang
yang betul seperti baginda Nabi, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'un. Dapat kecintaan Allah di dalam kita melayani Allah. Masuk masjid kaki kanan, keluar masjid kaki kiri. Satu langkah kaki kanan yang mungkin dianggap sebagian orang yang bernilai di sisi Allah Ta'ala. Dan Allah cinta kepada orang yang mengikut kepada baginda Nabi. Apapun daripada hal-hal baginda Nabi, ada juga Nabi awal inilah tak mengetahui tentang hal-hal Nabi, akhlak dan baginda Nabi. Diceritakan kaum Ansar itu sebagian yang mampu mendatangi baginda Nabi di kota Mekah, yang mana jaraknya Madinah dengan Mekah itu kurang lebih 500 km perjalanan. Hanya sebagian kaum Ansar yang bisa datang ke kota Mekah ingin jumpa dengan baginda Nabi. Kalau dah pulang daripada Mekah balik ke kota Madinah, kaum Ansar yang tidak bisa datangin Nabi di kota Mekah itu mendatangi kaum Ansar yang sudah ada di Mekah. Untuk apa kaum Ansar yang tak mampu jenguk Nabi mendatangi kaum Ansar yang habis datangin Nabi? Sebab mereka ingin tahu bagaimana rupanya baginda Nabi, bagaimana akhlaknya baginda Nabi, bagaimana amalan-amalan baginda Nabi, bagaimana kehidupan baginda Nabi, bagaimana waktu yang turun kepada baginda Nabi. Dan kita yang hadir di sini yang 1000 tahun jaraknya dengan baginda Nabi, hadirnya kita di dalam majelis ilmu ini seperti kaum Ansar yang tak bisa hadir ke Mekah jumpa langsung dengan baginda Nabi, tapi kita bisa mendengar akan riwayat para ulama, para salafus saleh, para guru-guru kita yang sampai sanadnya kepada junjungan baginda Nabi. Kita dengarkan tentang cerita akhlaknya baginda Nabi. Sering hadir majelis ilmu biar kita tahu bagaimana kehidupan baginda Nabi. Sering hadir majlisnya Rasulullah supaya kita tahu amalan apa saja yang diajarkan oleh baginda Nabi, supaya hati kita terus cinta dan rindu kepada baginda Nabi. Dan ada satu amalan yang mana kalau kita amalkan kita akan terhubung dengan baginda Nabi. Sebagaimana di dalam bawah tadi itu dibaca, salat yang hasibu biha ruhul musalli alaihi. Kalau kita ingin terhubung dengan baginda Nabi, maka banyak-banyak kita membaca salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat apa yang kita baca? Salawat yang bagaimana yang kita baca? Berapa banyak yang harus kita baca? Kata Guru kami, ketika beliau berjumpa dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata baginda Nabi, aksimu salat alaihi, banyaki engkau salawat kepada baginda. Kata Guru kami, ya Rasulullah, kami ini tarik ya Rasulullah, kami tidak mampu baca salawat itu, kami tidak mampu. Kami bukan orang yang hebat, bukan orang yang saleh. Berapa banyak ya Rasulullah kami ini perlu baca salawat kepada engkau? Kata baginda Nabi, ba'da salat subuh, setelah salat subuh baca salat ummi 10 kali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi 10 kali. Ada banyak, tidak banyak, 10 kali. Boleh lebih, boleh. Kalau kurang jangan. Khawatir dia terhubung dengan baginda Nabi. Kalau tidak terhubung dengan baginda Nabi, maka kepada siapa lagi kita minta tolong? Ketika Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu keluar dari rumah digendong oleh baginda Nabi, ketika Sayyidina Umar bin Khattab bilang kepada baginda Nabi kerana rasa gembiranya tangan beliau digendong oleh baginda Nabi, ya Rasulullah, ini ya Rasulullah, aku minta kepada Nabi. Kata baginda Nabi,
ya Rasulullah, aku lebih cinta atas diriku daripada engkau. Kata baginda Nabi, jangan ya Umar, tiada beriman, tiada sempurna iman engkau ya Umar, kalau engkau tiada mencintaiku melebihi daripada diri engkau, melebihi daripada harta engkau, melebihi daripada anak-anak engkau, melebihi daripada orang tua engkau, melebihi daripada sekalian manusia. Ketika Sayyidina Umar mendengar sabda baginda Nabi yang demikian itu, langsung kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, al-an, sekarang saya lebih mencintai engkau melebihi daripada itu. Pulang dari rumah ditanya anak, wahai ayah, sebelumnya engkau bilang engkau tiada mencintai baginda Nabi melebihi daripada diri engkau. Ketika baginda Nabi bilang tiada sempurna iman engkau, kemudian engkau langsung mengubah bisa seketika mencintai baginda Nabi melebihi daripada diri engkau. Apa sebab jawabannya? Tak bisa. Dan jawaban Sayyidina Umar bin Khattab ini merupakan renungan bagi kita, bekal pulang bagi kita, supaya kita lebih cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Apa kata Sayyidina Umar bin Khattab? Kata beliau, seketika aku berubah mencintai baginda Nabi melebihi daripada diriku tadi, yakni aku bertanya atas diriku, ya Umar, siapa engkau sebelum Islam? Siapa kita kalau engkau bukan orang Islam? Tiada kemuliaan, tiada kehormatan kalau kita bukan orang Islam. Tiada derajat yang tinggi kalau kita bukan orang Islam. Tidak tahu kita akan akhlaknya kalau kita bukan orang Islam. Sebab kita orang Islam, yang mana Islam datangnya daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah kita wajib cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua, kata Sayyidina Umar bin Khattab, kenapa aku bisa cinta kepada baginda Nabi melebihi daripada diriku? Sebab aku ingat nanti kelak di padang mahsyar bahwa saya tiada siapapun yang bisa menyelamatkan diriku melainkan tuntunan bagi kita dari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diri kita tidak bisa tolong diri kita. Para nabi pun nanti akan bilang, Allahumma sallim, sallim. Allah selamatkan kami, selamatkan kami. Para nabi, kecuali nabi kita, Analaha, yang bisa tolong kita. Sebab baginda Nabi kelak yang tolong kita, sebab Nabi yang nanti beri syafaat kepada kita, maka tiada siapapun yang lebih kita cintai melainkan junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tadi kecintaan yang sebenarnya, jadikanlah siang dan malam kita itu ikhtiar dalam baginda Nabi. Mulai kita bangun tidur sampai kembali tidur, jangan mengerjakan sesuatu apapun melainkan kita menjadikan baginda Nabi tujuan kita. Bangun dari tidur kita duduk sebentar, kul kata alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Kita berdoa. Ambil siwak, setelah siwak, maka di kamar kecil, masuk kamar kecil, kaki kiri keluar daripada kamar kecil, kaki kanan mau masuk kamar kecil, berdoa Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Keluar daripada kamar kecil, alhamdulillahilladzi ataba 'anni wa 'adha wa 'afani, Allahumma tahhir qalbi min nifaq wa hasib qalbi min al-mawad. Ditinggalkan sunat baginda Nabi. Mau wudu, sunatnya baginda Nabi. Salat subuh, yang subuh, masuk
Dan satu lagi cerita terakhir, satu terakhir buat kita. Ketika baginda Nabi berkhutbah, biasa baginda Nabi memegang mikrofon sebagai pegangan beliau. Tapi ketika mimbar baginda Nabi jadi setelah dibuatkan oleh para sahabat, ketika baginda Nabi ingin naik ke atas mimbar, pohon korma yang sering dipegang baginda Nabi terlewatkan, tidak dipegang lagi. Ketika baginda Nabi lewat daripada pohon korma tadi, naik ke atas mimbar, maka terdengarlah suara tangisan yang nyaring yang menepis telinga para sahabat seluruh orang muslim. Ketika diketahui baginda Nabi bahwa yang nangis itu pohon korma, baginda Nabi keluar daripada mimbar. Didatangi baginda Nabi, dipeluk oleh baginda Nabi. Di pohon korma sering bersama Nabi, ditinggal cuma beberapa jam saja dengan mimbar Nabi, nangis. Kita umatnya baginda Nabi 1400 tahun ditinggal Nabi, kita hanya dengar kehidupan tentang Nabi daripada orang alim, dengar tentang akhlaknya Nabi, tentang amalan Nabi, yang mana semua itu bisa menjadikan kita rindu kepada Nabi. Ditinggalkan 1400 tahun kita oleh baginda Nabi, di mana rindu kita dengan Nabi? Di mana keinginan kita ingin kembali di pohon korma dan manusia rindu dengan baginda Nabi. Dan akhlaknya baginda Nabi merupakan akhlak yang tidak ada pohon nangis di peluk Nabi. Kita punya saudara yang kena musibah, yang kena ujian, cobaan dari Allah, maka kita peluk. Yang itu bantuan kita. Dan kami peluk sebab itu akhlaknya baginda Nabi. Tak mampu bantu harta, bantu dengan tenaga. Tak mampu bantu tenaga, bantu dengan pikiran. Lapangkan, gembirakan daripada saudara kita yang beriman yang ketika ditimpa cobaan oleh Allah Subhanahu. Kalau pohon saja bisa itu dengan baginda Nabi, maka tidak mungkin kita tidak bisa rindu dengan baginda Nabi. Sering-sering kita dengar sirah baginda Nabi, sering-sering kita ada majlis yang menceritakan tentang akhlak Nabi, supaya hati kita rindu dengan baginda Nabi. Dan jangan kita meninggalkan ini dunia, melainkan hati kita cinta, rindu dan meneteskan air mata kita rindu kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab kalau kita rindu yang bersingatan kepada baginda Nabi, akhlak kita itu akan persis dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Duduk kita seperti baginda Nabi, jalan kita seperti baginda Nabi, makan kita, minum kita seperti baginda Nabi. Kalau dah demikian, silakan kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab hati kita membawa akan rasa cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah tausiah yang tidak begitu panjang, mudah-mudahan memberi manfaat bagi kita. Dan hadirnya kita di sini karena cinta kepada baginda Nabi tadi menjadikan nama kita satu persatu ada di dalam hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika kita meninggal dunia, jasad kita disambut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika kita bangkit daripada kuburan kita, akan disambut juga oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di titian yang mizan dan di telaga haud senantiasa berjumpa dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan berkumpulnya kita pada hari ini, insyaallah menjadikan kita akan berkumpul di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama junjungan kita
kita, kekasih kita, kerinduan kita, yakni baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, berkata